Spoštovane dame in gospodje, drage gledalke, dragi gledalci. Na 23. dan meseca septembra v desetletju nedavno pred našim je bil celotni obstoj človeštva nenadoma izpostavljen smrtni ogroženosti. Sovražnik se je tako kot vedno pokazal na očitno najbolj nenevarnem in neverjetnem kraju. Dobro izgledaš danes, Audrey. Hvala, Simo. Kaj vidim? Imaš nov make-up za oči? Ne, to ni nič. Ima to kaj opraviti s tvojim fantom? Vem, da me ne briga nič, vendar počasi mislim, da ta tvoj tip ni dobro zate. Hitro bo malo pospravila, pride prva stranka. Potem imamo pa še dovolj časa, saj nobenega ni v trgovino. Ja, kako pa ne? Poglej na ulico, boš pa takoj vedel, zakaj nihče ne pride k nam. folks are broke.
a million words. You disinfect the rats on the bathroom floor. The morning simulation afternoon blackbird. Five o'clock is favorite word. Then you go. Downtown where the guys are drinks. Downtown where they rip your sticks. Downtown where relationships are no go. Down on Skid Row. Down on Skid Row. Down on Skid Row. Down on Skid Row. I keep asking God what I'm for, and He tells me, gee, I'm not sure. Sweep that broken home. I started life as an orphan, a child of a stream, here on Skid Row. You took me in, gave me shelter, a bad trust, a bread and a job. Treats me like dirt, calls me a slob, which I am. So I live. Downtown. That's your home address. You live. Downtown. When your life's a mess, you live. Downtown. When depression's just status quo. Down on Skid Someone show me Row. a way to get out of here. 'Cause I constantly pray I get out of here. Please will somebody say I get out of here. Someone give me my shot or I'll rot here. Downtown. How and how will I get out of here? I start driving the Downtown. hill to get out of here. Downtown. Where the rainbow Get skies out of are no Tell show. Lady Luck that When I'm you stuck here. live downtown. Sure would be trying to get out of here. Really gotta know how to get out of here. Downtown. Get out of here. Get out of here. Audrey, kako je z očesom? Že bolje? Ja, hvala, Simor, ampak še vedno sem obupana, ko bova morala zapreti cvetličarno. Kje in kako bom pa našla novo službo? Ne skrbi, bo že nekako. Ah, Simor, kako si to predstavljaš? Se veš, da nihče ne nakupuje pri nas? Pomiri se. Pred kratkim je Simor bil na boljšem trgu. Tam je prišel tudi mimo Kitajca, ki vedno prodaja zelo nenavadno zelenjavo. Kar naenkrat se je stemnilo. In ko je spet postalo svetlo, je Simor zagledal neko posebno rastlino. Bila je tako nenavadna, da jo je takoj moral kupiti. Audrey too. Sha la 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 la.
Vem, da ni velika in priznam, da ni lepa. Ampak moja lama bo z njeno nenavadnostjo uspelo privleči kupce. Moja lahko tako rešiva trgovino. Ja, hitro postaviva jo v izložbo. Oprostite, ravno sem opazila to nenavadno in zanimivo rastlino. Kakšna roža to sploh je? Tu je Audrey 2. Audrey 2, ti si poimenoval rožo po meni. Še nikoli nisem videla kaj takega. Niste edina. Ta rastlina je res zanimiva in očarljiva. No, ko sem že tukaj, rada bi kupila že vrtnice za $50. Za $50? A lahko minete stotak? Stotak? Ne. Ja, potem bom morala vzeti dvojno količino. Dvojno količino? Dvojno količino? Ah ti, kaj je s tabo? Ali si bolna ali samo trmasta? Povej mi, kaj potrebuješ. I've given you sunshine, I've given you dirt. You've given me nothing but heartache and hurt. I'm begging you sweetly, I'm down on my knees. So please grow for me. I've given you plant food and water to sip. I've given you potash, you've given me zip. God, how I missed you. Oh, God, how you tease. So please grow for me. I've given you southern exposure to get you to thrive. I've picked you back up like I'm supposed to. You're barely alive. I tried you at levels of moisture from desert to mud. Giving you grow lights and mineral supplements. What do you want from me, Beth? I've given you sunlight, I've given you rain. Seems like I'm not happy lest I open a vein. I give you a few drops, if that I'll appease. Now please, oh please, grow for me. Проклятие vrtnice, проклятие trni. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, pravkar je Simor posejal prvo setev smrtne groze
vendar do zdaj še nobeden ne sluti obsega katastrofe, ki se kuha nad Cvetličarno. Seymour sanja o boljših časih, Audrey pa se nahaja pri prijatelju, pri zobozdravniku, ki mu je že mama rekla, naj postane zobozdravnik, ker se kot zobozdravnik lahko poigrava z bolečino drugih ljudi. Tukaj imaš sendvič, prav veliko majoneze sem dala noter. Veliko majoneze? Ja, kje pa? A si že čisto ponorela? Oprosti, žal mi je. Oprosti, kaj? Oprosti, doktor. No ja, že bolje. When I was younger, just a bad little kid. My mama noticed funny things I did, like shooting puppies with a BB gun. I'd poison guppies, and when I was done, I'd find a pussycat and bash in its head. That's why my mama said, What did she say? she said, my boy, I think someday you'll find a way to make your natural tendencies pay. You'll be a dentist. Be a dentist. You have a talent for causing things pain. Hey! Son, be a Be dentist. a dentist. People will pay you to be inhumane. Hey! Your temperament's wrong for the priesthood, and teaching puts you to still less. Son, be a dentist. You'll be a success. Here he is, Curse, the leader of the plague. Watch him suck up and get. Oh my God! He's the dentist, and he'll never ever be any good. Who wants to teach them by the monkey the side? Oh, that hurts. I'm not numb. Oh, shut up, open wide, here I come. I am your dentist. Concentration. Enjoy the carrot I picked. I am your dentist. Embrace And I get off of the pain I inflict. When I start extracting those molars, your girl will be screaming like holy roller. Dentist, it's gonna make cause my patients distress. Somewhere in heaven above me, I know that my mama's proud of me. Cause I'm a dentist and a success. Say ah, Ah! say ah, Ah! now spit. Dobar dan, a ste vi Simo, o katerem govori celo mesto? Ja, gospod. Čestitam, da ste rešili Cvetličarno, a lahko od vas naredim sliko. Seveda. Nothing in his food but you and
Poštovane gledalke, dragi gledalci. Mala cvetličarna je s pomočjo magične rastline Odri 2 ponovno zaživela in Seymour je postal prava medijska zvezda. Njegova skrita ljubezen Odri pa sanja o sreči, ki bi bila namenjena njej, o prijaznem in ljubeznivem fantu, s katerim bi živela v majhni hišici, skupaj z otroki nekje na podeželju. Na podeželju, kjer je vse sočno in zeleno. Matchbox of a room, a fence of real trailing, a grill out on the patio, disposal in the sink, a washer and a dryer, and an ironing machine, in a pencil scented air somewhere that's green. Loves sumo and me. I look like Betty Crocker and I look like Donna Reed. There's plastic on the furniture to keep it neat and clean. In the pencil scented air somewhere that's green. Between a frozen dinner and our bedtime 9:15, snuggle watching Lucy on a big, enormous 12-inch screen. I'm his December bride, his father, he knows best. Our kids watch Howdy Doody as the sun sets in the west. Out of Better Homes and Gardens magazine, far from Skid Row. I dream well go somewhere that's green. Audrey, kje moj sandvič? Audrey, kaj se je spet zgodilo s tvojim očesom? Kdo je to naredil? Ah, Seymour, vse to ni nič, veš, moj fant se hitro razjezi. Se to ne more biti res. Zakaj si sploh skupaj s takim idiotom? Ah, Seymour, ti ne razumeš tega, oprosti, ampak moram iti, zmenjena sem z njim. Totalni idiot je. Kaj takega si Audrey res ni zaslužila. Hey, Seymour. Kaj? Ti govoriš? Se to ne more biti res. Sem zdaj že čisto ponorel. Ne, nisi nor. Res govorim s tabo in povem ti samo eno stvar. Lačna sem, torej, daj mi jesti. Nimam več nobene kapljice krvi. Kaj ti naj še dam? Ljudi. Kaj? Ne. Kaj, če bi mi dal tistega neumnega tipa, tistega zobozdravnika, ki vedno tepe tvojo ljubko Audrey? Ne, na noben način. Zakaj ne? Saj ga nihče ne bi pogrešal. To zdaj ni pomembno. Hočeš, da jo bo naprej pretepal? Seymour, lahko bi to preprečil. Dovoli mi, da ga pojem. Ampak...
That's right, boy. You can do it. Feed me, Seymour. Feed me all night long. 'Cause if you feed me, Seymour, I can grow up big and strong. Would you like a Cadillac car or a Get-Shot 100-pound? How about a date with Hedy Lamarr? You're gonna get it. Would you like to be a big wheel, dining out for every meal? I'm the plan to make it real. You're gonna get it. I'm your genie, I'm your friend, I'm your willing slave. Take a chance, just feed me, and you know the kind I eat, the kind of red hot treat, the kind of sticky, licky sweets I crave. Come on, Seymour, don't be a puss. Trust me, enter life, I'll surely rob a king too. Show a little initiative, wake up the gas, and you get it. I don't know. I have so many strong reservations. Should I go and perform? Think about the room, it's a Ritz, wrapped in velvet, covered in glitz. A little look, you gotta clean up his dish, and you get it. Gee, I like the Harley machine, tooling around like I was James Dean, making all the guys on the corner turn green. So go get it. And If you want a regiment, it isn't very hard to see. Stop and think it's overcome. The guy sure looks like plant food to me. The guy sure looks like plant food to me. The guy sure looks like plant food to me. he's so nasty, treating her rough. Smacking her around and always talking so tough. You need blood and he's got more than enough. I need blood and he's got more than enough. You need blood and he's got more than enough. So go get it. Baba neumna, a si res tako trapasta? Prosti, žal mi je. Pade z motornega kolesa in mi uniči frizuro. Ne, pojdi pa sprej za lase. Nimam ga več. Audrey, a je vse v redu? Ja, imela sva samo randevu. Ponavadi pri randevuju dobijo ženske rože in ne udarcev. Ah, pomiri se. Bi mogoče dozo smejalnega plina? Ne, hvala. To je moj prijatelj, to je Orin Skrivelo, zobozdravnik je. O, tebe pa poznam. Seveda, videl sem te na televiziji. Vem celo, kako te je ime. Malo počakaj. Cedric. Ne, gospod. No, pa še en poskus imeti je... To je Seymour. Kdo pa je tebe vprašal? O, nobeden, prosimo prosti. Prosno, prosti, kaj? Prosimo prosti, doktor. No ja, že bolje. Zdaj se spomnim, ti si tisti tip z rastlino. Kako si že poimenoval? Audrey 2. Ha, res ljubko ime, ki si ga lahko zelo enostavno zapomniš. Lahko bi umrl od smeha. Audrey, ne bodi žalostna. A je res tako strašno, kaj se je ravno kar zgodilo? Ne, ni strašno, sploh ne.
to je čudež, a počutim se kriva, ker je to deloma tudi moja krivda, ker si to skrivoma vedno želela. Audrey, vsaka misel na tega usranca je ena preveč. Poznam toliko fantov, ki bi dali vse za to, da bi bili s tabo. Prijaznih fantov. Seymour, jaz si ne zaslužim prijaznih fantov. To ni res. Audrey, ti si res ljubko in prijazno dekle. To sem že zmeraj videl. Lift up your head, wash off your mascara. Here, take my Kleenex, wipe that lipstick away. Show me your face, clean as the morning. I know things were bad, but now they're okay. Last here forever. Tell me the bad times are clean washed away. Please understand that it's still strange and frightening for losers like I've been. It's so hard to say. Suddenly Seymour, he purified you. Suddenly Seymour, yes you can. The good that's inside you. Sweet understanding, sweet understanding, sweet understanding. Seymour's mine. Daj mi jesti! Daj mi jesti! Ne bom ti dal jesti. Daj mi jesti! Nehaj me vprašati. Daj mi jesti! Ne, zagotovo ne. Vse boš uničila. Umneš ti. Ti prinaša samo nesrečo in propad. Ali hočeš igrati junaka? Kako me boš ustavil? Uničil te bom. Zelo zabavno. Kaj pa boš ti že naredil? Raje mi prinesi tvojo ljubko Audrey. Gotovo je slastna. To je zdaj pa res preveč. Lačna sem. Moram nekaj pojesti? Daj mi jesti!
Spoštovane gledalke, dragi gledalci, smrtno nosna nevarnost se je zaradi neustavljive požrešnosti uničila sama. Kako lepa in poučna misel prav za nas vse. Ne želi si oblasti nad celim svetom. Ostani skromen in verjemi v edino pravo in lepo v tem življenju. V neomajno ljubezen.